hela ka misava. Amukela aka tiko ra vafelakazi. Tiko ra vafelakazi I tiko ra kahle swinene. Ntsena loko n'wina mi hanya kahle. Loko mi nga lavi kusuka xindzhuti xa n'wina, hambana na mindyangu ya vanhu. Mi tikumbela n'wanuna loyi na yena a nga fela hi nsati. Mi ganga yena. Loko mo ganga n'wanuna loyi na yena a nga fela hi nsati, mi ta mi ganga n'wanuna wa kahle ngopfu. Namitwa mani na n'wina. Mara na ha ta laviwa mina kumbe tikuma ndzi na n'wanuna ke. Ma ni vona mina mani Tumkisa. Ma ni vona. Mina n'wana mani ni ti gangele ri Ben 10. Hi rona ni ti hanyelaka na rona ri Ben 10 ra mina. Nawutile baba ukuta. Awu leswo hungasi na. Yena xo hungasa baba. Kwale kaya manaveta vahundzi va ndlela. Ntiyiso baba ukuta. Hilo sile tichara wa vana va hina. Hayi nkomo mutswari wa mina. Xikwihi vutomi. Hayi pfukini baba. Ina pfukile baba ukuta I nga pfuxelanga n'wina. Hayi hosi ya hi hlayiseni. Okay. Hi lona yini ngo vona ku endzeriwa. Hayi kasi mi nga kali mi chava baba. Akele n'wina kwala mutini. Tichara xihungasi swi twini ku Mfukeni mo hi mi nizela ku mi ta sambula ta xinuna mi nga. Hayi mani mi nga ze mi chava mi humela handle. Leti ni nga ta hi tona na n'wina ta ni khumba mani. Tshama hansi ngata mina hi twa leswi tichara xihungasi a taka na swona. Babu kuta loko mi vona ni ta la kaya hi timhaka ta n'wana. Ina Danisa. Danisa hi n'wi nyika mitirho ya xikolo. A nge le ku endleni nkarhi wo tala. A nga endli mitirho ya xikolo n'wana luya. So hi ku chava leswi loko a nga endli mitirho ya xikolo loko lembe ri ya hela swi ta tlhela swi jika swi ya ka hina mathicara ya feyisi n'wana wa hina. Kabula loko mathicara vana va feyila hi vona hi vanhu xa vunandzu. Se ka tichara xihungasi ku n'wi ba kunene loko n'wana a nga tirhi ntirho wa xikolo. A mi n'wi ba kunene. Mani mathicara a ma ha ri na ntirho wa ku ba n'wana sweswi vana a va ha biwi. Mina loko ka mina n'wana na mi nyiketa ni ri banana. A ku na lomu nga ta kona banana. Mani ku n'wi ba siku rin'we hi loko siku lero ntirho wu herile n'wana wa xikolo eka nkarhi lowu hi nga ka wona. Phela se ku onhaka ka. Ku onhaka phela. Tichara xihungasi mi tichara namuntlha hikokwalaho ka nkhale. A va mi tshinya na n'wina lava a va mi vitana vana mi va vitana mathicara loko ma ha dyondza xikolo ku fikela namuntlha mi va mi hloniphi ku ta. A mi fangi hi n'wi yalowa. Se na yena vumundzuku bya yena byi le kwini loko a karhi a ku ta a nga kumi nkarhi wo n'wi tshinya. Hayi kasi mhani leswi a ni teki swona a ku ri ku ta lemukisa leswaku n'wana loyi kumbe na n'wina mi nga hi pfuna hi swin'wana mi swi vonaka eka yena kumbe mi nga hi pfuna hi tindlela tin'wani ndlela yo kota yaliya. Kunene hi ku twile wena wa ka xihungasi. Hi ta sala hi vulavula na yena hi vona leswaku hi nga pfunana njhani eku hlohlotela n'wana loyi leswaku a tirha mitirho ya xikolo. Hi khensile babu kuta ra ha perile. Hi khensile hi to famba kahle tindlela ti mi basela. Tichara xihungasi lava ku va rhuketela. Munghana ni kwatisa xin'wana. Tichara xihungasi a va teka ya va ta hembela mani na papa. Va ku mina ni endli mitirho ya xikolo. Wa tiva ni la ku va rhuketela mkhana. Ta ni tiva kahle tichara xihungasi. Ni lava ku va rhuketela wa yi va ta hembela mani na papa. A ni endli mina mitirho ya xikolo. hlayisa vana lava mutini wun'wani swi famba kahle cuma xa n'wana nga xi nga
loko o famba ganga lomuya handle lomuya va ta dya mali ya n'wananga va heta va ku yipi vana lava le xikolweni va nga yeni va ha ri vantsana se n'wina mahungu lama ni mi loxaku wona ya ku mu byela ku fana ganga nhlekani mani n'wamavavaza ni nkhense ngopfu a na vo va ndyangu wa nomo mhaka leyi mi rhumaka yona mhaka yo kahle ngopfu yo saseka ena yi na xitalo mani n'wamavavaza avali a na xitalo n'wingi wa n'wina ma n'wi rhandza ka i ta n'wi lavi cuma xa n'wananga n'wana mani xi lova hi mpela xi lova cuma xa n'wananga u nga ndyangu wa nomo ndhani ya n'wi fikisele a futhi mina ku navela lokunene vo tala a vandli leswi avele majamanu mena vona va kona ta fanele na n'wananga leswi nga wena i ngete nkhinyana yena a ku a tshukanyana va nga ta swi tiva lavana areza kokona swona kasi wa vulavula ku nga hluphetuka a ku na lexi nga ta za xitopani kona famba dyeriwa mali ya n'wananga kusukela ku a famba a xaveriwa timovha hinkwako ku lo va akeriwa tiyindlu hayi manda yeni va vandzekela wena se wena mhaka ya vona hi yaleyo mina wena asasana a ndzi n'wi lava za fambela kule ni na vana lava va ta kula va tiva ku hi wena na lava beburiwaka va tiva ku swi ifemeni veri femeni dyondzo n'wananga ku humelela yini ku na papila leri ra le xikolweni leri a va hi lava le xikolweni i lo tla le xikolweni wena a na mina no hlamala ni vo va nyiketa papila ni tiva ni nga ndlangi nchumu n'wana wa mina dyondza hi vulavula ntisi leswi vulavulaka mani a ni ma swi tiva me ni tshama ni ri munhu wa kahle ni nyuma le xikolweni leri ni tshame ni mi pfumelela ri ni nga mi khomisi tingana na ku sembisa n'wananga loko ko va ku ri na leswi i nga swi endla xikolweni wa ri vona ri honyi leri na ri vona mani bokisele rona a ni kaneti mara mina ni tiva ni nga ndlangi nchumu hi ta fika hi xitokole ku va mi lavela yini hi swona loko ri ku i tshembisa van'wana mara loko i lo endla swin'wana rhokotela mathicara kumbe i dzaha mafole le xikolweni na n'wana wa dogo so yini mani ma swi tiva ni nga pfuki ni mi ndlerile swo fana sweswo mina ta twa hi swona na vito ni dyondzo ene i fika i vulavula swo tlhamuthlamu le xikolweni na vito ni dyondzo ma swi tiva ni langutele ku vona dyondzo yi huma eka avuxeni mani langwisa ahee mi ta mi ri njhani hi pfukile mantombiso loko hi pfukile swi hi pfukisaka swona swo ka swa gogonyagogonya hi famba na swona ta ku yini za hi kota ku ta fika kwala hi to hi pfukile mantongiso lo rhumiwa no vhena hayi swo rhumiwa a swi swi lava ku ha tshama a ni ku ni nga suka ni tselekanyana diromu ni ta vandzeka swibyala swa mina no hayi ku na rhangi ku ta kwala ni rhume hi n'wingi wa n'wina ni rhume hi n'wingi wa n'wina n'wana mhani a ni ma swi ta ku sweswi mi langutana na mhaka ya ku hluvula ku na mintirho wukulu wa ku hluvula se a va ku hluvula lokuya va se ni ta ta mi byela n'wingi wa n'wina ku le ku hluvuleni le ku ta na mhaka ya ku mi fanele mi ya hlawula nuna loyi ku nga yena a nga ta sala a mi hlayisa aka vana lava la mutini na vatukulu va la mutini se swona leswi ve ri mi fanele mi hlawula nhlengani ku ta ku n'wananga le manghoveni u ta tlela kahle na vona va ta sala va ri kahle na cuma lexiya ku xi nga lovi na ngati ya vana lan'wana la mu nga ta va ku va la a nga ta va a ri wa ngati ya kwala kaya se hi lava hatlisaka ngopfu se a ku hluvuleni ka kona matonisi swi nga ta tisa swo mi hlawulela kona swi nga tisa swona ana na hina ha swi tiva hi ndziko ku va ku mi teka xisabelani mi chele mati mi ya ka yena nhlengani mi fika mi yisa xisabelo lexiya mi teka voko ra nhlengani mi petata laha mi n'wi hlambisa swi la ku se mi n'wi rhandzile mara matongiso ku mi tsundzuxa hi ku
na va tiva vanhu va tikisela na ta mitsongo mi nga le dlaya ka mangutongisa ka mi nga le dlaya n'wana ma va rhumangi leswiwani leswi no mi tsundzuxa ku tshama na swihlangi na swihlangi ke na lava tidoro va tikripi vona ku lavi wa phela va tikriporo madoda hi ku hambanahambana mani un'wana na un'wana phela la ku laviwa n'wina n'wana mani mo xihlangi xo ta mo teka voko ra xihlangi lexiya mo peta yisa bileni mo hi sula ku mi rhandza xona a va ha vuli nchumu va ha ri na nomo xona mi xi rhandzini a ni dlaya ka n'wana mani sa va rhoma musolo lowu ku tiva se vonani se loko ni ta ni teke mati na mama fambisa xihlangi lexiya ni rhandza n'wana luya or ndlise ku yini swi vulavula ku n'wana luya mi nga ta mi hlayisa ku mi karhi mi swi tiva ku mi ta tikumela mi ri benthele kwala handle leswi a va ni rhumangi ko va ku mi tsundzuxa mi nga ni dlaya n'wana mani swi vula ku hi ku koxa mhani na n'wisa miri loko ni nga laviwa laha kaya ni laha swihlangi a ni va kumula nga ta ku lori laya na ti-timer va na mabaji ku bombiwini phela n'wana n'wana la ku laviwa swa va nga ni rimangi swona mi tirhe ngopfu hi swona na ha famba a mi ta hi byela yini tindlala wo va mpundzu tindlala hi se za Ana Danisa i xi twini leswi a ni ku byela swona hi Danisa ni ku Danisa lowa wena loyi xi kona xi nga ta va kona mara ka baba mira wa muzonda n'wana yalowa yena a n'wi zonda mara mu voni ku ri kumbela siku la mara mu voni ku ri kumbela siku la mathicara a va zondi n'wana wa xikolo na switsini matsundzuka leswi le kumela n'wana a dyondza xikolo leyi a ku ri na n'wana luya u nga xisungele luya va ku hlekana ku na thicara un'wanyana a va ku n'wana kambe leswi a n'wi zondisa swona na yena ma n'wi tsundzuka ka a dyondza na yena tlilasi ya kona n'wina lowa leswi a n'wi zondisa swo n'wana luya a nga n'wi zondi a swi kova a pfumela ngopfu se na Danisa hi komelelo a nga zondiwi n'wana loyi kona tatana mara mhaka leyi yi la ku voniwa kahle no vula ku hi nga teki i xiboho hi ku xi hi fikisa makumu mara rizondho ri fanele ri kona a ka vanhu mathicara hinkwavo swo voni hi ari yexe loyiwa why va nga tangi na principal lava ta hi byela yi lavisisi a yi wa yi lava ku lavisisi u nge se fikeni na makumu lavisisi Danisa n'wana thicara wa wena xihungasi a ri kwala a kombisa leswaku a wu endli nchumu ka mitirho ya xikolo lava ku n'wi byela n'wana leswaku hikokwalaho ka yini u nga endli mitirho ya xikolo xitichela xi hungasa swi vulavula ku papa a ni swi tivi mina mitirho ya xikolo na endla hinkwayo yi vula ku lexi thicara xi hungasa a nga fika tata wa wena va lavaka swona thicara xi hungasa a ri kwala hi swona a ri kwala tata hi mba ri kwala kasi va ri mi endle yini ka mani veri wena le xikolweni le loko wena mathicara va ku nyika ntirho wa xikolo a wu endli a ni endli mitirho ya xikolo mina na vula swona leswi nga hlayi xi hungasa va nga ni nyanyukeli futhi a na nyanyukeriwa hi nyanyukeli a ni n'wana wa vona mina mitirho ya xikolo na va nga ni wena Danisa va nga vuya i ta tshama wena mara n'wana loyi kasi isa mihlolo yoni mihlolo kasi mara n'wana loyi vona kamba leyi va tiko leri va nga ni dlayela n'wana ka tata wa Danisa wa swi vona leswi a ni ku byela swona a ku na xanoyi xa laha i tinyawupe leti va dzahaku na vana van'wana exikolweni nyawupisa hi vulavula ku na n'wana tata wa Danisa vulavula njhani majexa swidzidziharisi leswi va dzahaku na vana van'wana exikolweni mi xavisa n'wana wa mina mi n'wi xavisela xihungasi mi ku veke swidzidziharisi na mi vona ni swi vona nghena rena ri tikomba n'wina na yena mi rhange mbula ku lomu hungasaka kona majaheni ni mi vonini a hi swa ntsena ni swi voneni tihungasi kambe mi hlaya e vana va njhani kambe ka mi hlaya ku mi kota nguluve yi hlanta ku tlha yi phora mi nga ni phorheli n'wana xo va xin'we xitetani na loko mi lo nyika ka baba leyi mihlolo leyi nga ta mihlolo ya cini mihlolo n'wana wa mina na xihungasi wa n'we a ni swi vona nghenele ra yena ku na xihungasi mina timhaka leti mi ti tivaka hi n'wana loyi loko mina la pfuka hlaya bya ma ta tleketla nchumu va ta hlamala ku munhu wo tswala n'wana tlha xavisa ka hambi vona bya va ri khomi hambi loko va tshike va ya swikari munhu mina ni ta vona mihlolo mina n'wabuketa a yi voni mihlolo yi voni ya ta hi hlekisi vanhu atiko mihlolo yona mixaviselo n'wana wa mina voni mpfumanyana Danisa khoma ya mina wa tiva nkarhi wo ku lava wena nga se pfuna wa tiva tolo i ni ximadze ngopfu emahlweni ka tata wa wena mani mi khomeleni a ni yo kwala a wu kwatisa ngopfu a wu kwatisa ngopfu a ni kwatisa hi leswi n'wina na baba mi byela swona kwatisa
kanje va siyeni kwala swa ku va ni gangisa va byeli yini xihungasi mi nga a hlamali gangisa wena n'wana wa mina mi nga hlamali mananoni ni barisa mina ni kata bukuta wa matlekela nga ni tivi xihungasi lexi xikolo lexi a nga xi dyondza va n'wi dyondzisa pasa hinkwaswo mina nga ni dyondzanga ni ta n'wi landza i ta ni dyondza ta ni pasa kahle n'wananga loko a le xikolweni i ticara i mutswari ku fana na mina ni nga mutswari la kaya yini ni marahaya ku gangisa mara n'wananga mani leswi va swi vulavulaka ticara xihungasi hinkwaswo mina vone hembele mina mintirho ya xikolo na endla hambi mo famba mi ya vutisa na vanghana va mina va ta mi byela ku mina mintirho ya xikolo na endla ticara xihungasi va tshama va ri ndzhaka mina Yes. na probleme nyana Tana na yona na yitwa. usela n'hweti ya tolo ntirhaka ku nga yi sivi ali mi swi nile Ko va swicele kun'we na vavasati. Kulukumba loko ni mana ehlini. sasa yini manje dinga laha hlantswa Ni byela swona. Na mina ka na ringeta na. Yes magwai. I xiphiqo xa yini? Always problem. wena wa ha hlamula Tana to. Tintangu ta wena leti ni nga ku ti xava a yi khale kwala ka vamachi kwala ni xava tintangu manje ti hlakarini heja yingiselana ni ku byela loko twa viti lera mina ra xigwili leri ni lo rilela na ndzoni a swi vuli leswaku mali yi huma hi maphepha la ni nga kona ni kala yi mani vulavula na n'wana mbala njhani na n'wana hi ndlela leyi ni vulavule khale na n'wana ni vurile ku wena yingisaka n'wana lo tindlela a ni n'wi yimisi tindlela tindlela a vulavula lero ku byela a ni na mali okay ni dlayeni ke a ni na mali ni dlayeni loko mi tlayeta ku mayi se loko ni ku a ni na mali i ku a ni vulavuli kahle a vulavula vulavula xavela n'wana tintangu swi kota ku yi dyondzisa ku yini loko mi vona vanhu va tiprinsipala va ri madokodela swi sukela exikolweni a famba hi mikondzo viti lera xigwili wakivo fana ni fana na munhu na un'wana na un'wana n'wantlhanu ke eish tona ka i mali dya yindlu na ku dyiwa yindlu ya dyiwa yindlu ni tshikenyana ni garanyana hi moya a yi dyiwi na mabulomu a yi dyiwi switeko dyiwi excuse me excuse me Ah. hello Hello. now ne okay hi I'm on the way ni le ku teni
I'll be waiting, my love. Sure, bye. Ngoba miyakwini ngasiya tamuti. Ngayimani balawula nakulela kunafamba kuna van'wana va fona la. A hi siya tamuti. Ku na honci yi nga swi honcani ta mi byela nkarhi muni. Na huku yi tshikeli ta mi byela nkarhi muni. Engene hambana na moya wa wena. Mi nga si zanga ku endlela swin'wana. Leswi mi swi endlaka swi tshamisekanga. Swi vona se swicele se wo dya swona manje. Ni fambe. And loko ma fika laha, wena u tirha mali ku ya Philippines xo? Loko u miyela ani? Swi nge tsandzi swa Loko vela u ta tlhariha. A ni va vanhu va lavo pfunda. va ta A ni va vanhu va lavo swi nge heti ndhawu. va fanele va siya swo siya la. Ma swi vona? Mi tlhariha. Na vena ku pfunda mi. Hayi khona. Hayi. Wona. Mjileni kahle. Xikwelita ta wanga kwa mina wa nga ti xaka. Xikweleti ta wena wena. Hayi. Yo mi khoma hle hi xaka. Mi nga ku khoma kahle wa swi vona ku ni khoma na peni. Kana ndzi na mali ta n'wi Mjileni nga si chivini. A ndzi nga voni nazo. hayi. A swi fambisani n'wana. Ni ku kumele kwani i security i ta. Ku kwala muti walowo na ye xikwili. Na hlamala vutomi bya hanyaka i vutomi bya njhani byo ka nga tshami. Fana ka hina hinkwaswo sweswo. Kambe ndzi endla tipulani swa ku kala u kuma timfanelo ta wena. Hayi a ku teki nchumu. Na swi olovisa mina ni vona swi olova ngopfu n'wana wa mina. A swi na mhaka wo fambisa hlaya tibuku. Ngaley'i n'wana wa mina a fambiseka.
Thank you very much. That's why I'm going to go and I'm going to go to the No, man. I'm not going to go. I'm going to go. Telephone no lady no I will teach you a lesson. I'm going to don't worry. Sit, darling. I will do it.
Ate,